Өскөтүн сэбиэскэй кэм саҕана олоххо-дьаһахха сыһыаннаах өҥөнү оҥорор государственнай тэрилтэлэр баар буоллахтарына, тоҕуону сыллартан бу салааны чааһынай урбаан сүрүннүүр. Күн бүгүн туһааннаах салааҕа үлэлээччилэртэн 95 бырыһыанна биирдиилээн предприниматель буолар. Олоххо-дьаһахха сыһыаннаах өҥө билиҥҥи туруга уонна судаарыстыбаттан көмө итиэннэ ханнык харгыстар баалларый? Екатерина Аммосова салгыыр. Сууйар ыраастыыр массыына өр-өтөр гыммат, чараас халыҥ таҥаһы саҥатыгар түһэрэр. Алтынньыттан саҕалаан Снежнай тэрилтэҕэ сакаас үксүүр, сымнаҕас оонньууртан саҕалаан саҕынньахха тиийэ. Маныаха таҥаһы ыраастыырга араас ньыма баар. Пуховиктары химическэй препараттаах ууга сууйтараллар, онтон истээх саҕынньахтары икки ньыманан ыраастыыллар. Түүлээх таҥаһы буоллаҕына химическэй ыраастааһын уонна харыстаан ыраастааһын диэн баар. Икки ньыма. Оттон химическэй ыраастааһын биллэн турар үчүгдүк ыраастыыр. Ол гынан баран бириэмэтинэн уһун уонна оттон толору бэйэ таҥастааһына түүлээххэ эбэтэр эргэрбиккэ оттон харыстаан ыраастааһын ордук буолар. Олох-дьаһах өҥөтүнэн билигин республикаҕа 4 тыһыынчаттан тахса тэрилтэ дьарыктанар. Мантан 95 бырыһыана чааһынай урбаанньыттар. Бу сыл 10 ыйын түмүгүнэн нэһилиэнньэҕэ 5 миллиард 341 мөлүйүөн суумалаах өҥө оҥоһуллубут. Ардык чааһынай дьиэ тутуута уонна дьиэ өрөмүөнэ бытовой өҥө уопсай ахсаантан 33% ылар. Парикмахерскайдар 14%, массыына өрөмүөнэ уонна техническэй көрөөһүнэ 13%, уонна бытовой техника өрөмүөнэ 10%. Иис-уус өҥөтө урут-уруккаттан киэҥник тарҕаммыт көрүҥ. Сэбиэскэй кэмҥэ тигинээн олорбут люкс ательеҕа күн бүгүн 16 маастар үлэлиир. Кинилэр идэлэригэр ураты бэриниилээх дьон. Аида Атласова түөрдэн төгүрүк сыл буолла, иистэн илиитин араарбатаҕа. Бэйэм мин мужской мастербын. Аха, уонна баллаана туох холобур ыйга үс-түөрт көстүүм кэлэр. Аха, үлэтэ оҕолорбоппут. Ыһыах саҕана баар үлэбит забаал буолар, үлэ бөҕөтө буолар. Олох-дьаһах өҥөтүн сайыннарыыга туһаайан быйылгы сылга кэккэ уларыйыы киирэн турар. Бу сыл бэс ыйын 23 күнүн кэннэ регистрацияны ааспыт биирдиилээн урбаанньыттар икки сыл нолуогу төлөөбөттөр. Ону тэҥэ бу хайысханан анаан дьарыктанарга көҥүлү, патены ылыы судургу буолла. Ол аата бу предприниматель бэйэтэ үс ыйга, алта ыйга бэйэтэ патент ылан, бу үлэлиир кэмигэр эрэ, ол кэмигэр хаччытын төлөөн, бу патент ылан үлэлиирин курдук. 2016 сылтан эмиэ манна уларытыы киириэхтээх. Ол курдук холобура бу ханнык сиргэ бу предприниматель бу үлэтинэн дьарыктанарыттан тутулуктаан ол сыаната онтон быһыллыахтаах. Туһааннаах салааны өрө таһаарыыга хас биирдии регион туһунан суоллаах. Республикаҕа быйыл 14 мөлүйүөннээх көмө субсидия быһыытынан тыырыллыбыта. Холобура Арктикаҕа олорооччуларга электричестволарын уонна бу коммунальнай өҥөлөрүн төлөөһүннэригэр эмиэ субсидия көрүллэр. Маны таһынан холобура бу туохха бааннартан кредит ылбыт буоллахтарына онтукаларын процентнай ставкатын эмиэ субсидия быһыытынан ылыахтарын сөп. Ол эрээри баҕалаахха барытыгар өйөбүл тиийбэт, туһааннаах көмө 65 тэрилтэҕэ үллэриллибит. Люкс ателье үлэһиттэрэ тус бэйэлэрин күүстэринэн дьаһаналлар. Дьиэни өрөмүөнтэн саҕалаан иистэнэр массыынаны оҥорууга тиийэ. Онтон коммунальнай өҥө төлөбүрэ сыллата эбиллэн иһэр. Вот в этом отношении, конечно, у нас большие сложности. У нас мощности на 380, поэтому у нас электричество в месяц только получается где-то порядка 50-60 тысяч. Анал идэлээх эдэр үлэһит тиийбэтэ эмиэ төбө ыарыыта. Бу олох-дьаһах өҥөтүн хааччыйар араас салааны барытын хабар. Россияҕа билигин бу химчисткаларга анаан дьону үөрэтии уһуоҕун кэрэтэ. Москваҕа бу орто үөрэх былырыын аһыллыбыта биир тэрилтэ, онтун Россияны барытын кыайан хааччыйбат уонна иһин биир төлөбүрдээх буоллаҕа. Аны биһи үөрэттэрэн буоллахпына дьоммутун бэйэбит үөрэттэрэбит, бэйэбит харчыбытыгар. Биллэн туран, 90 сылларга тэҥнээтэххэ, билигин олох-дьаһах өҥөтүн оҥорор тэрилтэлэр үлэлэрэ балай эмэ тубуста. Итирээри нэһилиэнньэ билиҥҥи ирдэбилигэр чахчы сөп түбэһэр дуо диэтэххэ, хоруй араас. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.